Паян кашни утӑмра тенӗ пекех лавкка конкуренци хаксене шайлаштарса пахалӑхсӑр апат-ҫимӗҫ тивӗҫтерекенсене хӑех сирмелле пек. Анчах йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем ҫав-ҫавах тӗл пулаҫҫӗ. Халӑх лавккасенче таса маррине, апат-ҫимӗҫ сентрисем ҫинче вӑрах выртнине палӑртать. Михаил Игнатьев районсенче пулнӑ май лавккасене кӗрсе тухма тӑрӑшать. Куллен кирлӗ таварсене ытлашши хаклатса яман-и тесе кӑсӑкланать вӑл. Унсӑр пуҫне вырӑнти предприятисен таварӗсем пуррипе кӑсӑкланать. Ир-ирех пулнине пӑхмасӑр Кӳкеҫри лавккасенче ҫӑкӑр та, сӗт те пур. Ассортимент ялма ҫемӗ кӗтсе тӑратӑр-и? Нумай. Нумай? Каҫ валли мӗн юлать? Саккӑрсем? Киле те ҫу валли ман тупай нумай вӗҫет. Миҫе чеченресӗр? Саккӑрпа саккӑр. Шӑнтман чӑх какайне темиҫе талӑкран ытла усрама юрамасть. Сутуҫӑ пӗлтернӗ тӑрӑх, паян килсе килнӗ аша каҫчен туянса пӗтереҫҫӗ. Михаил Игнатьев сӗт хакне миҫе процент ӳстернипе те кӑсӑкланчӗ. Кунта 10%. Республикипе илсен вара 2% ҫурӑран пуҫласа 15% таран, пӗлтерчӗ экономика министрӗ Алексей Табаков. Хаксене ӳстерес мар тесе апат-ҫимӗҫ хатӗрлекенсем юлашки вӑхӑтра чееленме хӑтланаҫҫӗ. Сӗт хутаҫӗсене пӗр литртан сахалрах тӑваҫҫӗ. Ҫӑкӑр-батона пӗчӗклетеҫҫӗ. Михаил Игнатьев хаксене танлаштарнӑ чухне ҫакна асӑрхама сӗнчӗ. Лавккасем шалтан ҫеҫ мар, тул енчен те илемлӗ пулмалла, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Район ертӳҫисене ҫакна сӑнаса тӑма хушрӗ вӑл. Ача кӳмипе килекенсене те, инвалидсене те кӗме майсем туса памалла. Михаил Игнатьев ҫакна уйрӑмах палӑртса каларӗ. Шел те, чылайӑшӗ пандуссем ячӗшӗн ҫеҫ тӑвать. Крыльца ҫине хӑпарма хал ҫитерсен те алӑк урати урлӑ каҫма ҫук. Кӗмелли-тухмалли вырӑнсем ансӑр. Килти хуҫалӑхра ҫитӗнтернӗ пахча ҫимӗҫе сутма кашни муниципалитетрах ятарлӑ вырӑнсем пур. Хальлӗхе килсе ӗлкӗрейменччӗ пулин те ҫынсем каланӑ тӑрӑх сутакансем яланах йышлӑ. Вырӑншӑн тӳлемелле мар, ҫавна май хаксем те йӳнӗ. Тележкӑпа ҫемье кашни кун турттаратӑр. Кашни кунах мар ӗнтӗ, сутса пӗтересчӗ. Вырӑншӑн мӗн чул илес кунта? Вырӑншӑн мӗн чул илес? Вырӑншӑн илекенех пулман. Михаил Игнатьев суту-илӳ тӑвакансен халӑх тата патшалӑх умӗнче яваплӑ пулмаллине палӑртрӗ. Ҫав вӑхӑтрах лару-тӑру самай лайӑхланнине те каларӗ вӑл. Ертӳҫӗсем, район пуҫлӑхӗсем пӗрмай пасарсемпе лавккасем тӑрӑх ҫӳренин усси пур. Ҫапах та тӗп ҫитӗнӳ – конкуренцие ӳстерме май ҫитернинче. Пирӗн ял хуҫалӑх ертӳҫисене илетпӗр пулсассӑн, ял хуҫалӑх таварӗсем ытти регионсемпе танлаштарсассӑн йӳнӗрех. Мӗншӗн йӳнӗрех? Эпир рынокра Малтан совет вӑхӑтӗнче калаҫҫӗ спекулянтсем тесе, паянхи кун ан тепӗр, посредниксем тетпӗр. Эпир нумайӑшне ҫак суту-илӳ ӗҫӗсенчен тасатрӑмӑр. Кам паянхи куна тавар туса кӑларать, вӑл ҫак посредниксемсӗр сутма пултарать. Илекен валли хакӗ йӳнӗрех пулать, пахалӑхӗ питӗ лайӑх.